Ciao Oh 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 Da seconda questa cosa però Prima è troppo corta Eh ma mi scappa via Adesso provo in seconda Vediamo che cazzo fa Siamo ancora bagnati Ma che cazzo non so neanche che cazzo c'è su Che cazzo Scorta Trappo Trappo Ehi ciao Troppo basso No ma sono troppo giù Devi stare alto Devi chiuderla qua Eh lo so però No Minchia Che cazzo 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 Bravo Ice Donut